Къарачай ёзеннге келсенг, ангылайса, керти да, терекни тамырлары теренча, бизни тамырларыбыз да ма былайда болгъанларын. Бюгюн, сёз ючюн, Хасанланы тукъум джыйылыуларында келгенликде, ма бу ариу кириш тауланы, шоркъа сууланы, кирсиз Къобанны кёргенликде, кетерибиз келмей, кёп заманны турдукъ. Хасанла деп неге атагъанла? Хасан деген сёз, араб тилден кёчюрсенг, ариу да, иги да, деменгили да деген сёздю. Алайды да, ма былайгъа кесигиз кёресиз, ариу да, иги да, деменгили да, сыйлы да адамла джыйылгъандыла. Аллах ма быллай джыйылыуларын аланы кёп этсин. Джашаулары узакъ болсун. Къарачай миллетибиз бла бирге джюз-джюз джылланы Минги тауну къойнунда, Къобан сууну бойнунда къууанч эте джашарча алай болсунла. Къарачай халкъ тауланы эм ариу джерлеринде, Къобан сууну джагъасында джашагъанды. Белгилисича, бурун заманлада хар бир тукъумну кесини тийрелери болгъан. Мийик тауланы терен ёзенлеринде орун алгъан Хурзукда Хасанланы тукъуму да къалгъан тукъумла бла бирге мамырлыкъда, рахатлыкъда джашагъандыла. Аланы къарт аталары бурун заманлада джашагъан джерлеге баш ие, тансыкълап, сый бере, аланы туудукълары келиучендиле. Хасанланы тукъумлары бла ёхтемленирге боллукъдула. Бу тукъум Эресейде эм эски тукъумланы бирине саналады. Бюгюнлюкде аны келечилери кёп джерледе джашайдыла, ишлейдиле. Хасанлагъа тыш къраллада да тюберге боллукъду. Генеалогия джаны бла тинтиу ишлени бардыра, кёп сейир затланы да ачыкълагъандыла. Тукъумну тарихин джыйып, ата-бабаларыбыздан келген терен тарихин тинтип, тыйыншлысыча китапха джазарча деп бёлек адам кюреше турадыла. Ол иш бла кюрешгенлени бири миллетибизни тарихи бла кюрешген, аны иги билген джаш, Республикан кърал музейини тамадасы Хасанланы Борисни джашы Ханапий кесини тукъумуну ётген джашаууну юсюнден да бек аламат биледи. Биз ма былайгъа келгинчибизге дери, ол туруу джерибизге келгинчибизге дери, Хурзукда да тийреге къайтып, Къарт-Джуртда да уллу атабызны къабырына къайтып, алайда да дуа этип, алай келгенбиз. Биз, Къарачайда алай кёп тукъум джокъду, бир эки-юч тийреси баргъан тукъумла барла. Бизни да эки тийребиз барды, Къарт-Джуртда да, Хурзукда да. Асламысы Хурзукдады да, аны бла Хурзукга тартылабыз, кёбюсю Хурзук болады да. Алай а атабыз Къарт-Джуртда сыралып турады, аны кешенеси барды Къарт-Джуртда. Ма бери джанында, элни бери джанында кеси асыралгъан джери, къайын атасы асыралгъан джери и баджасы асыралгъан джери. Къайын атасы кимди десегиз, ол Алийлени уллу аталарыды, Алийди, баджасы да Шаманланы уллу аталарыды, Шаманды. Алийни эки къызы болгъанды, Теркехан бла Пачахан деп, бирин Хасан алгъанды, бирин да Шаман алгъан. Ючюсю да бир джерде асыралып туралла. Сора биз быллай чурумгъа чыкъсакъ, Хасанлары джыйылыу болад, ма, алгъын джыйылыулада мен джаш болуп эсимдеди, къартларыбыз алайгъа юретгенле да, биринчи къабырына къайтабыз да, дуа этебиз да, артдан Хурзукда тийреге келебиз. Бизни тийребиз да Хурзукда бюгюннгю кюнде белгилиди. Алгъын замандан да тийребиз элни ортасына тюшгенди да, ма Байрамукъладан башласанг, сёз ючюн, Байрамукъладан сора биз болабыз да, и правленнге дери, алгъын администрациягъа дери бизни тийре барады алайда. Алайда кёпюр да бар, бери джуртха ётген джерде, Хасанланы кёпюрю деп, атына да алай айтылады. Кёпюрден ётсенг, къабырларыбызгъа ётесе. Алайда эки тапхырлы къабыр барды. Эки тапхырлы къабыр барды, Хасанланы къабырла деп айталла. Ма мени да къарт атамы атасыны къабыры алайдады. Башха къабырла да алайдалла. Алайгъа да джюрюученбиз, дуагъа, зияратха келиученбиз. Аны тышында Хасанлары Хурзук бла кючлю байламлыдыла да, къачан да тарихде да, затда да ол айтылып тургъанды, Байрамукъланы Халимат да джазмаларында джазады, былай тийрелени, элни ичинден хапарны айта келип, ол да хурзукчу къыз эди да, айта келип, сора ма былайда Хасанлары башланалла, ма былайгъа дери Хасанлары келелле деп, ол бизни джашагъан джерибизни джазмаларында джазып да турады. Ол да бизге бир шагъатлыкъ тарихибизге. Башха не десегиз, сёз ючюн, ма мени къарт атам Николай джаш эди. Алай айтыу барды да, патчахны заманында туугъан эди, къазауатха да барып айланып келген, алты къарнашы да къазауатда тас болуп, къарт атам хурзукчу эди, Хурзукда туугъан эди. Къайтып келгенинде да Хурзукга къайтып келген эди. Хурзукга къайтып келгенинде, ма ол уллу тийреге бир 80 процент алайда да джашагъан Хасанлары къайтмай къалгъанла. Къайтмагъандыла. Юч-тёрт юйдеги къайтханды Хурзукга. Къарт атам да алай къайтып келип, артдан ма завуч болуп, Учкулан школда завуч болуп турду Сосланбекде, Джанибек улу да, артдан партия башха джерге ишге ашырды да, Теберди ёзеннге кёчдю. Артдан да партия ашырды да, алай бла Къумушха завуч болуп тюшдю. Ма алай хурзукчу киши, алай мен бюгюннгю кюн мен да къумушчу болуп турама, ол. Алай бла Хурзукда киши хазна къалмагъанды, эки-юч юйдеги къалгъанды. Кёчгюнчюлюкден сора адамларыбыз чачылгъанла. эллеге. Асламысы бюгюн кюн Гитче Къарачайда джашайды, Нарсанада джашайды, Къарачай районда джашайды. Сора Черкесск шахарда, дагъыда аны тёгерегинде элле. Ма алай чачылгъанбыз. Ну, джарымын алып къарасанг, джарымы ол Гитче Къарачай бла Нарсана болады. Джыйылыу дегенликде, ма былайда, сёз ючюн, нарсаначыла да барла, Гитче Къарачай, Ючкёкен, Первомайский, Къумуш, Къарачай шахар, Ташкёпюр, къайдам, не зат элни айтайым, ма былайда болмагъан эл джокъду. Барындан да адамларыбыз джыйылалла, Къызыл Октябрда да барла бёлек адамыбыз, андан да келгенле. Бизни тукъумубуз миллетибизге да кёп сыйлы адамла бергенди, хайырлы, миллетни атын айтдыргъан аллай адамла. Джыйылгъанланы алларына чыгъып, Хасанланы тукъумну белгили адамлары, республиканы районларындан келгенле, миллетибизни ичинде тынчлыкъны, рахатлыкъны сакълауну, бир-бирине болушлукъ этиуню, адепни, намысны сакълауну юсюнден айтдыла. Хасанланы Муссаны джашы Алик хаджи бу дуниядан кетген ахлуларына дуа окъуду. Хаджимуратны джашы Хызыр тукъумну байрамын этерге болушханлагъа да, келген къонакълагъа да разылыгъын билдирип сёлешди. Миллетине, Хасанлагъа тынчлыкъ, рахатлыкъ теджеди. Бюгюн барына да разыбыз, Хасанланы аллай бир джылны джыйылмай туруп, бюгюн да барын организовать этген была джашла, джаш адамла, кесибизни заманыбызда биз да этейик, неме этейик. А бюгюн биз былача этеллик тюлбюз, алай ариу этгенле, алай ариу джыйгъанла. Мындан алда советни оноуун этген сагъатыбызда, алгъын биз бир-бирибиз бла даулашхан да этейик, неме этген да этейик, чынг аллындан алай айтып, сёз берген эм мен былагъа, келигиз, былай бир ариу бардырайыкъ да, бирибиз сёлешген сагъатда барыбыз да тынгылап, барыбыз да анга хоу деп, андан сора хар ким да сёлешип бошагъандан сора бир-бир аузубузгъа чапмайын, оноуну игисин сайлайыкъ. А решенияны принимать этерик бизни Руслан президентибиз аллыбызда. Мындан ары ишлеригибиз, ма бу джаш тёлю, гитчечикле, садха баргъан, окъуугъа, школгъа баргъан, институтха баргъан, кесибизни адетлерибизни тутар кибик Аллаху Тагъала ол иннети бла башлагъанды да, аны биз энди келир джолгъа да кёзюбюз бла кёрюрча сыйлы Аллах бизге ол насыпны берсин. Амин, Аллах. Тилибизни унутмагъыз. Атагъызны, анагъызны айтханын этигиз. Ата-ана ёмюрде сабийим аман болсун деп, бир чужой сабийге да айталлыкъ тюлдю. Ол себепден ма быллай программабыз да бар. Бюгюн берген сыйларын биз туталсакъ, сыйлы Аллахдан андан сора джукъ тилерик тюлбюз. Тукъум джыйылыу тукъумланы арасында айрылыкъны туудурмайды. Кёп болмай тукъум тамадала джыйылып, кетип баргъан адетибизни, адебибизни, намысны къайтарыргъа, тилибизни айнытыргъа, сакъларгъа, джакъларгъа деп оноулашхан эдиле. Кеслерине тамадагъа да миллетибизни онглу джашларыны бири, уллу джашау, иш сынамы болгъан адам, джамагъат-политика къуллукъчу, Батча тукъумну башчысы Батчаланы Анзорну джашы Борисни айыргъан эдиле. Борисни Хасанлары сыйлы къонакъ этдиле. Ол да разылыгъын билдире, тукъумгъа кёп ариу сёз да айта, Хасанланы онглу адамлары кёп болгъанларын чертди. Тамадалары Хасанны джашы Русланнга къарачай бычакъны саугъа да этип, аны бла къурманлыкъланы кесерча, къууанчларыгъыз кёп болсунла, деди. Муну магъанасы неди? Ол бири-бирин танымагъан бар, таныгъан бар. Ол бири-бирлерин танырча, билирча, ол тукъумну ичинде ол затланы. Сора ким къайдам, бири тышында болады, башха къраллада болгъанла болалла, башха шахарлада джашагъанла болалла. Бири-бирлерин тансыкълап тургъанла болгъан этелле. Сора келселе, былайда кёрселе, адетни да, ол тас этип баргъанла, аны да кёрелле баргъанын. Сора бу тукъум джыйылыуланы магъанасы неди? Ол бюгюн кюнде ма бу тукъумланы джыйып неме этгенибиз, барысын да бириклешдиргенибиз, адетибизни сакълар ючюн, иги адетлерибизни сакълар ючюн, тилибизни сакълар ючюн, къайдам, динибизни сакълар ючюн ол затлалла. Культурабызны сакълар ючюн кесибизни. Ол иги затларыбызны сакъласакъ, Аллах айтса, миллет миллетлигин тас этмез. Тилин билмесе, ол миллет, миллет уже тас болады. Аллах тилибизни тас этмесин бизни. Аны себепли ма быллай къууанчланы этерге керекди. Хасанланы къууанчлары кёп болсун. Мындан ары да къысха-къысха этер насып Аллах берсин къууанчларыгъызны, чурумларыгъызны. Иги чурумлалла. Къайдам, тойлагъа да барама, чакъырылгъан джерлеге, кёребиз. Барысы тюзелип барады, Аллах айтса. Ол керексиз тышындан келген керексиз адетлени Аланы къойдуруб барабыз, Аллах айтса. Шимал Кавказны муслиманларыны координационн аралыгъыны тамадасыны джууаблы секретари, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийини заместители, республикан медресени тамадасы Эриккенланы Сагъытны джашы Мухаммат хаджи Хасанланы байрамлары бла алгъышлады, тукъумда джетишимлеге джетгенлени махтау къагъытла бла саугъалады. Тукъумну тамадасы Хасанны джашы Русланнга уа республикада юч межгитни ишлерге болушханы ючюн Шимал Кавказны муслиманларыны координационн аралыгъыны башчысыны атындан медальны Хасан улуну кёкюрегине такъды, джыйылгъан джамагъатны да алгъышлай, тынчлыкъ, эсенлик теджеди. Сыйыгъызны да кёреме, сый да береме. А вообще бир иги юйдегиден бир аман адам чыкъса, ол аман адамны кёзю бла ол юйдеги саулай аман кёрюнюп турады. Или бир тукъумдан аман адам чыкъса, барысы да, ма бир аман адамны кёрсенг, ал артда аллай тукъум болгъан адам кёрсенг, ол кёзюнге кёрюнюп барады хаман. Сора бир иги адам чыкъса да бир тукъумдан, аны кёзю бла да саулай тукъумну, аллай тукъум эшитсенг, кёзюнге кёрюнюп барады. Хаманда да атларыбызны иги бла айтдырып тургъан джашларыбызны Аллах кёп этсин. Хасанланы Сейитни джашы Назир Къумуш элден келген. Ол да бютеу миллетине, кесини сюйген тукъумуна сый-махтау бере сёлешди. Кёп ашхылыкъла теджеди. Аллах ма быллай къууанчланы Къарачайда кёп этсин. Къуру Хасанланы тукъум тюйюл, болгъан ненча тукъум бар эсе да, аллай тукъумгъа Аллах насып, игилик, ёлчелемей саулукъ берсин барына да. Бюгюн эгечлерим, къарнашларым джыйылгъанлада, юйюрге баргъан бир уллу насып, бир уллу игилик Аллах теджесин, Аллахдан этсин. Къууанчларыгъыз кёп болсун, миллетиме Аллах тынчлыкъ, эсенлик берсин. Джыйылыуда кёп адам сёлешди. Ала бары да бу къууанчны къурагъанлагъа ыразылыкъларын билдирдиле. Байрамгъа сюйюп келгенлерин, бек джаратханларын чертдиле. Нени да джаратдыкъ. Сау болсунла келгенле барысы да. Джумуш этгенле андан да бек сау болсунла. Келир заманнга Аллах къууанч бла джетдирсин. Бюгюн аз эсек, тамбла миллион болуп келир насыпны Аллах берсин. Амин, Аллах. Болгъан тукъумгъа да тилейме. Баш болсунла, барысы да иги болсунла. Бир-бирибизни сюейик. Элибизден, джерибизде оланып, бир-бирибизге сыйлап, сени тукъумунг, мени тукъумум деп, алгъыш айтып, бир-бирибизге къонакъгъа барып, тудукълагъа, тутушлагъа, къайдам, тулпарланы сыйлап, къарап этерча, ол насыпны Аллах берсин. Киеулеге да, келинлеге да Аллах саулукъ берсин. Бизни ичибизде баш тутуп, Хасанланы ёрге келтирип тургъанла ючюн Аллахдан тилейме, барысына уллу игилик берсин. Ма бу ариу табигъат, ма бу ариу адамла, ма бу ариу ведущийле, алгъанла, ма былай джашауубуз къарачай миллетни ма былай ариу бла барсын. Кесими тукъумума Аллаху Тагъала чагъын берсин, иги юлгю берсин миллетиме, тукъумум. Аманладан кеслерин сакъласынла, иги ниетлери бла, иманлары бла кёп джылланы джашап, атала, анала, миллетибиз ма ол Хасанланы деп айтсынла. Къалгъан миллетге да джукъ айтмайма. Бек ариу, бек иги миллетди къарачай миллетим. Ма бу таулача, ма былай ариу джашасын. Къасайланы Ахматны къызы Хасанланы Фатима бу тукъумгъа келин болуп, араларында талай джыл джашайды. Керти онглу, тынч, берекетли адамладыла. Бек сюеме, деди. Алагъа атап джазгъан назмусун да талпып окъуду. Талай джыл джашайма орталарында, онглу, иги, сыйлы адамлалла. Ёмюрде ауруу болсун деп бир сёзлерин эшитмегенме. Ёлгенлерин Аллах гюнахларын къурутсун, сауларына Аллах тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин, къралыбыз бла бирге, джамагъатыбыз бла бирге. А бу джыйылыуну юсю бла уа, туудукъчугъум, бир назмучукъ джазалсанг, Аня, тукъумума деген эди, аны разы этер ючюн эки-юч сёзчюк джазгъанма. Боллукъ эсе. «Сабийлени тукъумлары» аты. Тукъум джыйылыу адет болгъан миллетимде. Ийнан, магъаналы адетди билгеннге. Уллу, гитче да, хар туугъан сабий да керекдиле тамырларын билирге. Кимден туугъанма, атам, бабам кимди деп сормазла, билселе тамырларын, тамгъаларын багъалатырла, ёмюрлюкге ёрге тутуп мийикге. Хасанлары, сиз да бир уллу тукъумсуз. Шам Къарачай орналгъанлы бери ичин. Онглулукъ къурумасын юсюгюзден, къартларыгъыз тюшмесинле тёрюгюзден. Хасанла да кёпдюле керти адамла, дин ахлула, спортчула, алимле. Игилеригизден юлгю ала тёлюгюз, атыгъызны айтдырсынла ёмюрлеге. Хан Хасанлары деселе сизге, ёхтемлене болур сизни кёлюгюз. Ёмюрде сынмасын джюрегигиз, бет джарыкълы болсун сизни ишигиз. Хасанлагъа кёп туусунла сабийле, уллу тукъум юресин ёмюрлеге. Тукъумла арасында уллу болсун сыйыгъыз, адамлыгъыгъыз юлгюлей къалсын тёлюге. Барыбыз да ангылайбыз, тукъум джыйылыуну баш магъанасы джаш адамла бир-бирин таныгъандан, бир-бирине дагъан болгъандан сора да, джыллары уллайгъан акъылман адамларыбызгъа тынгылап, адетибизни, адебибизни, намысыбызны билип, аны мийикде тутсала, тилибизни унутмасала олду. Хасанланы Идрисни джашы Халит джашауун урунуу бла ашыргъанды. Юлгюлю юйдеги ёсдюргенди. Джашауну къалынын, джукъасын да кёргенди. Бу джыйылыугъа да бек къууанып келгенди. Хасанланы къууанчлары бюгюн чырмаусуз, келир къууанчлагъа джетсинле, чырмаусуз, ауруусуз. Къралыбыз да тынч, эсен болсун. Аллах саулукъ, эсенлик берсин миллетибизге да, былагъа да. Быллай кюнлери кёп болсунла. Джыйылыу ол иги затды, бир-бирлерин таныгъан, ансы унутуп баралла. Къарачайча сёлеширге излемейле сабийле да. Андан сора не айтырыкъма? Аллах саулукъ, къралгъа да тынчлыкъ берсин. Джыйылыуда кёп адам бютеу миллетибизни тукъумларына, кеслерини сюйген тукъумларына да сый-махтау бере сёлешдиле. Тынчлыкъ, рахатлыкъ теджедиле. Бек аламат этгенле, сау болсунла. Бек, бек аламат этгенле ма бу затны къурагъанларын. Бюгюн къаллай бир къууандыкъ. Талай джылны кёрмей тургъан адамларымы кёрдюм, къууандым. Къарнашым джашайды да былайда, аны да кёрмей талай заманны турама. Аты Джашады. Джаша, кёп джашасын, Хасанланы Джаша деп, кёп джашасын деп атагъан элле дедушкам, къарт атам. Биз аны да кёрдюк, юйдегисин да кёрдюк. Уллуну да, гитчени да, барысын да кёрюп, къууанч болдукъ айтыргъа. Зоя Хасанлагъа келин болады. Анга тукъумну тыбырын сакълайды дерге боллукъду. Хурзук элде къалып, школда сабийлени окъутады. Къайын тукъумуна да уллу сый-махтау береди. Кесими да ишим ма бу джаш тёлюню тилге, диннге, халиге юйретиуню юсюнденди да, ма бюгюннгю джыйылыуну магъанасын бир да уллугъа санап турама. Нек дегенде, бюгюн ма былайда кёп тюрлю хапар айтдыла, кёп тюрлю, бир-бирлерин танытып, къайдам, тилни юсюнден, динни юсюнден, сабийлерибиз тиллерин билирге керекдиле, алайды, былайды деп кёп тюрлю иги затла айтылдыла. Ол затла барысы да керек затла бу дунияда. Ма бусагъатда тамам ол затны сингдирип кюрешген заманды да, тилни тас этмез ючюн, тилибизни, динибизни тутаргъа деп, ма муну магъанасын аны ючюн уллугъа санайма. Хасанланы тукъумну бек сюеме. Хо, бек сюеме, бек онглу, бек иги адамладыла. Мындан ары Хасанланы тукъумгъа джашнасынла деп излейме, саулукъ теджейме, кёп джашау, ёмюр теджейме. Бюгюн кёп адам джыйылгъанды да, энди джол мындан да кёп болуп, сабий да, баш да къошулуп, мындан да уллу кёп болуп, джыйылып, уллу къууанч этер насыпны Аллах берсин. Хасанлары миллетге хайыры болгъан, атын айтдыргъан кёп адам бергендиле. Герийни джашы Алий кёп тюрлю кърал къуллукълада уруннганды. Къарачайны ревкомуну исполкомуну тамадасыны заместители, Къарачай автоном областны баш прокуроруну заместители, автоном областны сюдюню тамадасы, Къарачай автоном областдан Москвада Бютеусоюз арасы келечиси, 1935-ден 37-ге дери Микоян шахарны советини исполкомуну председатели, онглу, деменгили, белгили адам болгъанды. Тарихге теренирек кирсек, Акъ-Къала элде биринчи устаз Хасанланы Махмутбийни джашы Махамет болгъан. Хасанланы Абдрахманны джашы Магомет Къарачай автоном область джангы къуралгъан заманлада земельныйни тамадасы болгъанды. Хурзук элде старшиналыкъны талай джылны Хасанлары алып тургъандыла. Къуру Абулкерим юч болджалны тамадалыкъ этип тургъанды. Хасанланы Зекерияны жашы Амырбийни юсюнден билмеген, эшитмеген республикада адам болмаз. Врач, хирург, эндокринолог, республикан больницаны эндокринология бёлюмюню баш врачы эди. Бюгюн кюнде жашы атасыны ызы бла баргъанды, врач-эндокринологду. Тышында ишлейди. Алгъын Амырбий Гитче Къарачай районда Учкекен элни больницасында ишлеген эди. Бюгюнлюкде ол больница да Хасан улуну атын жюрютеди. Хасанланы Ибрахимни жашы Билал жамагъат къуллукъчу, иш кёзюуде Къарачай шахарда уллу конденсаторный заводха тамадалыкъ этип тургъанды. Хасанланы Халис Къарачай шахарда вокзалны тамадасы болуп тургъан эди. Ибрахимни жашы Назир миллетибизни озгъан заманларын, тарихин тинтип, «Къарча» деп ким да сейирсинирча, окъурча аламат китап жазгъанды. Бюгюнлюкде бек кёп тарихчи кеслерини илму ишлеринде ол китапха таяна жазадыла. Нарсана шахарны больницасыны урология бёлюмюню баш врачы Хасанланы Хамзатны жашы Солтан фахмусу бла, ишин деменгили бажаргъаны бла жамагъатдан уллу ыразылыкъ табады. Спортда да Хасанланы гёжеплери уллу жетишимлеге жетгендиле. Батырбекни жашы Рустам Эресейни, Европаны талай къат чемпиону болгъаны бла къалмай, дунияда да биринчи болуп миллетибизни атын иги бла айтдыргъанды. Хасанланы Мухаммат бла Махмутбий къол тутушдан Европаны, дунияны да талай къат чемпионлары болгъандыла. Къазауатха да Хасанладан 20-дан артыкъ адам кетип, жигитликни, ёткюрлюкню юлгюсюн кёргюзтгендиле. Къуру бир юйдегиден жети жаш кетип, къуру бири Ибрахим къайтханды. Хасанланы къууанчларын андан да ариу этген белгили фахмулу артистлерибиз эдиле. Къобузчу Чыпчыкъланы Светлана бла жырчы Айбазланы Мурат сау кюнню узагъына эски журтубуз Хурзукну тауларын жыргъа, тепсеуге бёлеп турдула. Къарачайда адетдеча Хасанлада да къазанла къайнай, хычынла чырылдай, тишликле бише, тёгерек салыннган тепсиле уа берекетден ууала эдиле. Кюнню ариулугъу, Хурзук элни хауасыны кирсизлиги, анга да ма къарачай адетдеча къонакъбайлыкъ эте ма быллай уллу чоюнда бишген эт, эмда эт, хычынла, палау, не иги зат бар эсе, ма бюгюн хантладан барысы Хасанланы тепсилериндеди. Алайды да, Аллах бизни ма бу берекетден айырмасын. Айрансыз, гырджынсыз, этсиз бир тепсини да этмесин. Хурметли джамагъат, Хасанланы тойларында келинле хычынла этелле. Айтханымча, кёзюгюзге кёргюзтюгюз хауада джангы бишген эт хычынны ашагъанны. Къарачай эт хычын башхалагъа ушамайды. Алайды да, Мариям, бир айт, къалай этесе? Хантыбыз бек аламатды, хар ким да сыйлайла, хар ким да, къайдам, сюелле. Сен Хасанлагъа келин боласа, не айтыргъа боллукъса алагъа уа? Алагъа да иги тукъум, ариу тукъум, къайдам, къылыкълары чыкъмайды, немеле, къайдам, алай-былай немелери джокъ, бек иги сюйген тукъумумду. Аллах алагъа кёп насып да берсин, саулукъ да берсин. Аллах, самое главное, Аллах саулукъ берип, ёлюмсюз этсин. Миллетибиз да, ма тышына кетип тургъан джашларыбызгъа да Аллах саулукъ берип, сау-эсен келип, аналарын къолларын, аналарын къууандырыргъа Аллах этсин. Къарачайны онглу адамларыны бири Хасанланы Халитни джашы Азаматны бу къууанч тыйыншлысыча ариу халда ётер ючюн уллу къыйыны киргенди. Ол кесини тукъумун да, миллетин да бек сюеди. Алагъа тынчлыкъ, эсенлик, мамыр джашау теджейди. Мындан ары быллай кюнлерин Аллах Тагъала ёлчемей берсин. Къайдам, джаш бар, сабий бар, къарт бар. Бек ариу, ма бюгюн кюн да ариу, Аллахха шукур. Бу тукъумубуз эндиги джыл, Аллах айтса, мындан да кёп болуп, былай тауланы толтуруп олтурурча Аллах Тагъала аллай кюнлерибизни ёлчемей берсин. Сау болсунла ма бу организаторла, ма бу джашла, къартларыбыз оноу берип, биз да алагъа оноуларын тутуп, чабып, барысын да бек ариу этдик. Бек ариу, барысы да разы. Къонакъла да келдиле, къонакъланы да ариу ашырдыкъ. Мындан ары ма бу къартларыбыз, сабийле, баш, барысына Аллах Тагъала саулукъ берсин. Къууанчда сабийлеге хар не да тап джарашдырылгъан эди. Оюнла, викторинала, аны бла къалмайын, гитчереклеге тюрлю-тюрлю батутла салынып, бу джыйылыу сабийлени эслеринде ёмюрлюкге къалырча тап джарашдырылгъан эди. Хасанла 1992 джылдан бери джыйылмагъандыла. Энди миллетибизни онглу джашларыны бири, бюгюнлюкде Ставрополь крайны мелиорациясыны тамадасы Хасанланы Хасанны джашы Руслан тукъумгъа башчылыкъ этеди. Аны уллу адамлыгъы, терен билими, сёзю бла иши бир-бирин тутханы мийик дараджагъа чыгъаргъандыла. Аны бла къуру Хасанланы тукъум къой эсенг, бютеу Къарачай да ёхтемленеди. Быллай джыйылыула миллетге керек болгъанларын, ала тукъумну адамларын бир-бирине танышдыргъанларын, аланы бирикдиргенлерин чертип сёлешди Руслан да. Бу къууанч джарыкъ, ариу халда ётгенинде Русланны къыйыны уллуду. Къарачай ёзенде джыйылгъанбыз, Аллах айтса, Хурзукда, аталарыбызны джерибизде. Джылдан джылгъа джаш къауум ёсюп келеди. Бир-бирлерин танырча, адетни, намысны билирча. Ма башха тукъумладан тамадала келдиле, адетни, намысны юсюнден сёлешдиле, ауаз бердиле, тынгыладыла джаш къауум да, бары да. Былай хар тукъумда да быллай джыйылыула кёп болуп, джаш тёрю къарап, бир-бирлерине иги болуп, адет-намысны джюрютюрча, динни джюрютюрча болгъан тукъумла бир миллетле да, аны юсю бла миллет адетли, намыслы, иманлы миллет болурча, аны магъанасы ма буду деп, Аллах айтса, турабыз. Аллах айтса, ол джумушну барыбыз да бардырыргъа керекбиз. Тукъумума да, миллетиме да Аллах саулукъ насып берсин, Аллах тынчлыкъ берсин. Къуру да къууанчлада тюберча, Аллах аллай насып берсин барыбызгъа да. Хасанлары халкъыбызны сыйын, намысын, адетин сакълай, тилин джакълай, бюгюннге дери джетгендиле. Бюгюн да миллетлери бла бир болуп, ата джуртларына тыйыншлы къуллукъ эте джашайдыла. Сау кюнню узагъына Хасанлары той-оюн этип, къазанла къайнай, хычынла бишише, адетдеча бир да ариу ётдюрдюле. Белгили артистле джыйылгъан джамагъатны кёзюн ачып турдула. Къонакъла саугъалары бла келдиле. Алайды да, мындан ары да быллай къууанчланы ызы къалын болсун. Этген муратларына джетип, 5 джылдан энтда бир кере, андан да кёп болуп джыйылырча уллу Аллах алай этсин. Миллетиме да саулукъ, эсенлик, байлыкъ уллу Аллах берсин. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а кёпден кёп болсунла. Чууакъ эртденде чолпан джулдузча джашнайса, тау элим. Къаядан саркъгъан къара суучукъча тазадыса а кёлюм. Орайда, райда, Хурзук элим, орайда, райда, туугъан джерим. Анам, ачады санга джюрегим. Орайда, райда, Хурзук элим, орайда, райда, туугъан джерим. Анам, ачады санга джюрегим. Сенсе бешиги эм сабийлиги къарачай халкъынгы. Ана сютю болады сюймеклиги къызынгы, джашынгы. Орайда, райда, Хурзук элим, орайда, райда, туугъан джерим. Анам, ачады санга джюрегим. Орайда, райда, Хурзук элим, орайда, райда, туугъан джерим. Анам, ачады санга джюрегим. Ныгъыш да къартла алгъыш айталла джуртума, элиме. Рахат джашаугъа джырла джырлайла, насыпха бёлене. Орайда, райда, Хурзук элим, орайда, райда, туугъан джерим. Анам, ачады санга джюрегим. Орайда, райда, Хурзук элим, орайда, райда, туугъан джерим. Анам, ачады санга джюрегим. Умар излеген муратла толуп, джаш тёлюнг окъуйду. Бюгюннгю джашчыкъ тамбла джаш болуп, джуртуму къоруйду. Орайда, райда, Хурзук элим, орайда, райда, туугъан джерим. Анам, ачады санга джюрегим. Орайда, райда, Хурзук элим, орайда, райда, туугъан джерим. Анам, ачады санга джюрегим. Анам, ачады санга джюрегим.